Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinadya programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Sabado, 8 ti mabilang idi bulan ti Hulyo 2023 at tuy manay nabo di sa balipay nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto manipo di ENR Online. Iri dating aldaw po, deti ti bagamyo ni Robert de la Cruz, iri technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, idasar mi manay napo di damag nga amumi nga pakasiknan tay amin nga sa kapada, ken wagas tapno makatulong nga manginformar ti ENR Online ken ti programa Damdamag ni Berto. Dagiti damag nga kami dasar kada kayo, ha? Panakanayon, panakakisay, ti presyo di produkto a petrolyo, manam na mga may patungpal, iti umay lawas. Iti sabali nga bangir, talupulo kitinem, nga agsusukot akaso, iti panakapapatay, ti Gobernador Ruel Digamo, inpilan apo ti biyang ti Philippine National Police kadagiti suspect. Iti sabali pa nga papaulo apo digiti damdamag, 5.768 trillion nga manamnama po nga budget ti Pagilian iti sumarunong atawen 2024 marugyanen na po nga matratar iti Kamara de Representantes gagiyem ken kaabsat. SMNI News dati Mega Church Channel ni Pastor Apulo Kibuloy na ikaten na po iti YouTube. Adapay na po iti rumrumwar nga damag nga ni Kibuloy wanted iti Federal Bureau of Investigation AJI America. Iti sabali nga damag bay gagiyem keng kabsata dusa apatay immarangkada man na po iti biyang ti pagpandayan linteg gagiyem keng kabsat gapu kadigiti nakaamames wenno mapaspasamak nga nakaamames krimen kakabsat ken gagiyem ya digiri po ken sabsabali pay ting kami desar kada kayo ti lasud ti maysa nga oras para iti programa ti Damdamag ni Berto. Daytoyen tinor-oray di regisem kaniti daan nalugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kaniti empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipo diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo?
King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, doon na palabas sa nga pulugit may sa minutos kalpasante oras tayo nga alas 12. Naragsa ka pa ng aldaw apo, di kiti mga aldaw, iti deti nga gundaway, kagihim kapsat, di kiti sumarsarunok, hindi kiti naududi, apo nga kakailan. Inpeteng ni Davao City Representative Paolo Pulong Duterte, nga rumbe nga may sublin, kagihim ken kapsat, ti dusa nga patay, dito pagilya ng Pilipinas, tap doon ti kasta adda kabuteng, dagiti asinuman nga agaramid wino ti asinuman nga agaramid iti krimen. Para kini Diputado Duterte, panawenen para iti death penalty. Gapu detoy kunana iti ngumat ngato nga bilang digiti kaso kuma iti gun violence, rape slaying, kasi di pa nakapapatay iti maysa nga architect ijay Davao City. Di ba dapat hindi nagandat nga marames gagiyem keng kabsat dita UP Diliman campus. Okay, iti kamera inpilan ni Duterte ti sumagmanupay nga agpampanday linteg iti naparlabas nga tawen ti House Bill number 501. I think in Senate the pending bill ni Senator Manny Pacquiao sa akin didi gagiyem keng kamsat nakasagana tinasao nga gakat tapno may patungpal manen ti nasao nga dusa or dusa apatay kontra kariti mapaniknikan nga agaramid kariti nakaamames nga krimen nga kas ti panagpapatay pakaremananen ti panagrames kakabsat ken gagiyem da kayo apo ti kapanunutan nyo pabor kayo kadi nga maisublin ti dusa apatay kakabsat ken gagiyem dito pagilyan tayo nga Pilipinas makabalinan ka rin di ba naisubli din malagip yo apo ni Etchagaray nga na lethal injection gigiyem kakabsat idi naisubli ngem naisarding manin detoy idi I think idi tiyempo ni dating presidente Gloria Macapagal Arroyo idi maisardeng apo deti nasaong panaka patungpal ti makunkuna nga dusa apatay panagrames umadado ngamin gagiyem kay kamsat ure pamaltog wenno pamapatay nga digiti apo digiti kalikagom wenno grounds ni Diputado Paolo Duterte tapno maiya subli apo ti dusa nga patay gagiyem kay kamsat nga kasapo kadeti duang most wanted iti kaso nga rape gagiyem ken kaabsat ije Valenzuela duang babbaryo ti nga ditoy ket agpada nga listed kas most wanted gapu di kaso nga panagrames tinaaresto di pulisya kaming ti pulisya iti nagsina nga manhunt operation iti syudad ti Valenzuela. Iti report ti ni Valenzuela Police Chief of Police Police Colonel Salvador Dechura Jr. Iti Northern Police District NPD Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Pernones Jr. nang yuswat da digiti operatiba iti warrant and subpoena section iti panangidaulo ni Police Lieutenant Ronald Bautista ti manhunt operation kontra kadagiti nga wanted persons. Naaresto digiti operatiba ti WSS ti nasao nga operasyon Tiagtawen ti sangapulo ket walo o 18 years old gigiyem kabsat nga ni Renren Mabagos asreg ti mismo nga balayda ijay S. Marcelo Street Barangay Maysan agarok alas 10 iti bigat
Sigong ken ni Lieutenant Bautista, ti akusado ket na arestar babaen ti bisa ti warrant of arrest nga inisyu ti Valenzuela City Regional Trial Court Branch 270 idi tawen wenno di June 29 iti deti nga tawen para iti kaso nga rape in relation to Republic Act 7610. So possible minor deti narames agarup alas 11:50 iti bigatmet iti ma-arestar babaen ti operatiba ti WSS iti naiswat nga manhunt operation ti sabali pay nga most wanted nga nainaganan Artemio Trapante alias Buknoy. Agtaon met ti 24 iti mismo nga pagtengan na iti 39 Tanggili Street, Villa Liwayway Subdivision, Barangay Maysan. Kinunamat ni Colonel Destura nga inarestudo iti operatibas ti WSS ni Trapane agapu iti bisa ti warrant of arrest nga na-issue babaen ti RTC Branch 270 Valenzuela City idi pay Hunyo 22 iti deti nga tawen para manen iti kaso nga rape wenno pa nakabalusingsing ti Republic Act amended Republic Act 11648 the anti-rape law of 1997. Nangi padanon met iti panang dayaw ni NPD Northern Police District Director Peñunes iti Valenzuela Police nga po iti balaygi nga panang tiliwda kadito nga tao nga daan iti sangsangwen nga nadadagsen niya kaso iti pangukuman kagiddan ti rakurak nga saan niya agsardeng ti puwersa ti NPD nga agarestar kaditi hamkamaten ti linteg. Ayun so dua guys agasin niyo apo may isa lang operasyon wano nagsinang operasyon dua nga rape suspect ti anan papata na arestar gagayem ken kamsat number 1 ken number 2 most wanted gagayem ken kamsat na arestar sa bali pa nga na arestar nga most wanted namit ti kaso na detoy arestado bawen ti miyembros ti Las Piñas Police Warrant and Subpoena Section WSS idineswat nga nagsinamet nga operasyon iti syudad ti duwa nga suspect nga digitoy ket may bilang nga number 1 ken number 2 most wanted iti bulan ti Hulyo. Nabigbig digitoy babaen ken ni Las Piñas Police Chief Colonel Jaime Santos. Digitoy nga naaresto nga suspect nga Jestuni Varona, 21 years old, Jester Hakuba, 43 years old, agpada nga construction worker. Ni Varona ti nabansagan nga top 1 most wanted idinto nga top 2 most wanted meta iti syudad ni Jacob iti agpada nga panakairamanda iti kaso nga panagrames gigiyem ka kamsat base ti report ni Santos iti Southern Police District imuna nga naarestar iti panakabagi iti WSS ni Jacoba iti agarup alas 2:55 ti malem iti Marcos Alvarez Barangay Talon 1 Las Piñas makalpasan ti nasursurok nga may nga oras simmarunumet ten ti panakarestar ti nasao nga grupo ken ni Baruna agarup alas 4 iti Malem Ijay Emma House Village Barangay Talon 5 Las Piñas. Nagbalaygi tinayuswat wenno inyuswat di miyembros ti WSS iti panang arestarda ken ni Jacoba babaen ti bisa ti warrant of arrest nga na-issue babaen ti Las Piñas Family Court Judge Mildred Jacinto Marquez Branch 2 iti Hunyo 23 ken awan tinairekomendar a fianzana. Na-arestar met ti Baruna babaen ti bisa ti warrant of arrest nga inisyu pay ni Marquez nga awan pay tinairekomenda wenno awan met tinairekomendar nga fianza para iti temporaryo nga wayawayana. Kalpasan ti panaka-arestar dito nga suspect insigida nga naipanday ti custodial facility di Las Piñas Police ken dito nga suspect ket uraindan ti commitment order nga aggapu iti korte para iti panaka-iyakarda iti Las Piñas City Jail. Suno kitain tayo deti ground ni Apo Paulo Duterte gagayem ken kaamsat nga mangibagbaga nga umad-adu apo digitay kaso ano nadadagsen niya kaso kang runaan na iti pamapatay usar ti paltog ken panagrames gagayem kamsat di ba nakadadon digitay natnataya estudyante especially apo digitay aday uneg ti pagkasiraan
dapat di kita sabatin dalatan gagiyim keng kamsat alaen dan santo anan mapanda ipan yan takayat da lugaren ket dita nga nga ramisenda gagiyim keng kamsat ngem no kitain tayo apo ti sitwasyon ti pagilya na Pilipinas nga ti hustisya ket saan apatas adu di kita mangibaga pa nga ti hustisya ket para la ka di kita babaknang idi na minsan nga that was dati nga lawas na kain naman tayo apo ni abogado Ray Gurgunyo nga ti nagbalin na tayo di disbarment gigiyem keng kamsat di kita nga alaldawa adu pay laeng apo di kita mangibaga nga ti hustisya ket para laeng ka di kita babaknang di ba nadamag tayo ni Apo Gurgunyo idi no apay nga saan niya agpapada ti acceptance fee kuna na depende di jay kinalaing jay abogado depende di kiti accomplishment di abogado no nalalaing nangingina no basbasit ti accomplishment na when no hana matunog na bababa gagihim keng kaabsat iti agbalin na po nga agbalin niya acceptance fee na ken di jay bayad na tunggal appearance fee gagihim ken kaabsat so nga no pagibasaran tayo di jay saan niya kaya ni na pobre apo ti mangala iti na abogado di kampanilya nga kunada wenno nalaing abogado gaputan nangina gigihim keng kamsat so DJ apo ti may sa kadiri and at the same time kadagito nga alaldaw apo kitain nyo deti kaso apo ti Chinese nga digito ket nagikot natiliwan iti milyon ti balor na Shabu na-dismiss, gapo pala nga po iti, teknikalidad, when no pan nakapaay apo ti biyang, dagitay, prosecution, ken saan na urno sa pan plastar ti kaso, gagayem ken kabsat, nga deti apo ti nakadismissan na, no daduma, at dapay apo, digitay tiyempo, nga adda digitay makita nga saan nga umiso iti preparasyon ti kaso genno daduma uray nalawagen na po nga isuda ket kasla kadigitay aligasyon ken ni apo diputado Teves kakabsat ken gigiyem dati nasao nga pan nakapapatay ni Ruel Digamo gagiyem ken kakabsat nga aging gana kadigitay ket papalit-palit kuno pa adda digitay mangiya babawi iti testimonyada uri nakalawlawag nga dati kumanti mangipalanek-nek apo iti biyang ti panaglawag ti nasao nga kaso gagayem keng kabsat so dapat establisharen tayo apo paylaeng establisharen paylaeng apo digiti agtuturay tayo especially apo digiti adda iti biyang ti korte gagayem kabsat justisya ti napintas nga pan nakayaplikar patas nga pan nakayaplikar ti linteg sa teto kaasi apo digiti agbalbalin nga full guy di ba adda digiti pagsasao digiti judge nga ipanyo ditoy di hususto nga akusado tapno apagiso ti pan nakaadal ken pan nakaipan ti kaso wenno pan nakadesisyon ti kaso adda digiti may bagbangang ngamin nga full guy gigiyem ken kabsat especially apo ti biyang ti legal na druga parang full guy na rin kasi agaputa adamit digiti rumrumar nga isudan namulaan iti Shabu namulaan iti anyaman na illegal labanag so kanon so para kanya paburak apo nga maisubli barbaring iso ti makapatal na iti kabukbukudan tayo nga lugar ngem no saan nga maistablisar gagayem kay kabsat tinapintas nga pan naka ipakat tilinteg patas nga pan nakaipakat tilingipin tilinteg nga kas kadiri agdama nga mapaspasamak ken kaadwan nga reklamo gagayem ken kamsata amangan ta makapapatay tibiyang ti gobyerno babaen iti deta nga linteg kaditay pulgay wenno saan nga umiso iti pan naka wenno pan naka tratar ti kaso na gagayem ken kamsat gaputa adun ti rumrumwar nga kasta adun digiti agreklamo kakabsat ken gagayem nupay tibiyang digiti pulis gigiyem ken kamsat deta ket na given nga pambaren apo digiti makusaran ta sino nga minaya iti mayat nga mga admitir iti saan nga umiso nga inaramid na para kanyak gagiyem ken kamsat paburak nga maisubli ti dusa apatay no lakit di maistablisar ti patas a hustisya iti pagilyan tayo Pilipinas. Okay? Kasangwanan na po nga mapantayo ka rin sa balipay nga damag padaanan nyo. 36 kano apong agsusukot nga kaso
ti maipila kontra kaditay suspect di pa nakapapatay ni Governor Roel Digamo gagiyem ken kaamsat kabaybayag dito na po pasama ka adan di kita mapilaan ti kaso kakabsat ken gagiyem agyaman tayo po kadi sumaganad. Thank you very much Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano iti Bangi Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kada Elvis Panabang ken Mercy Panabang manipuli di Pearl City, Hawaii. Thank you very much Lani Corpus di Xiamen, China. Agyaman tayo pa ken Mr. Onofre Durupan manipuli di Waianae, Hawaii. Agyaman tayo iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, babaen iti ken Engineer Neil Jose. Adanda ka iti agkakalaing aircon technician, tapno ornusenda ti aircon ti lugan nyo. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial, Imat Batunan, ni Engineer Neil Jose. Thank you very much TMT Construction Company. Nga masarakan na po di 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti kahit yung panakdere na pasdek, ag serbi asipupudno, ti TMT Construction Company, babayin ti panangidaulo ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili T. Marcos. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, it is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadalirik na inyo hapo di Baguio, kaya't yun iyang ikonsultar iti doktor. Mapan, iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangikwa ti lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no pa Mang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Isu ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta
ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ket no barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Inday panagpipinadamag, 30 minutos pasado alas 12. Inideto yung aldaw, kakabsat ken gagayem. Ituloy ti abot, inday panagalawat ka digiti, bueno pa digiti, intay panangidanon ka digiti damdamag. Inideto yung aldaw. Okay, dito Ruel Digamo isloy kaysa po, ijay Negros Oriental, gagayem kay kakabsat. Agsusukot ka no, nga kaso, 36 po, nga kaso, maipila kadigitay suspect gagiyem kay kamsat siguro 36 counts ang 36 nga different cases gagiyem kay kamsat ngem kita enteo agsusukot ta kaso iti maipila gabi pa nakapapatay ti Oriental Governor Negros Oriental Governor Roel Digamo ken deti kitin pilan ti Philippine National Police kontra kadigiti suspect segon kini PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Redrico Maranan umabot ti 30 ket innem ti nagduma nga kaso ang murder nga naipila iti pulis paimpila ti pulisya kontra kaditi suspect iti nadakamat krimen digitoy ket bukbuklen ti 10 a kaso ti murder 10 ket 7 nga frustrated murder so pagka-murder gagiyem kay kabsat dito digitay natay idinto 17 frustrated saan nga tatay adapay siyam nga attempted siguro digitay tao nga adjay papagayam kunapay ni Maranan nga malaksidi ti panakaibilin babayan ti Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. iti PNP nga masigurado nga papapigsa iti ebidensya nga maiserek iti korte gagiyem kay kamsat kagiddan detoy ti panangibabawi ti 10 a suspect karikimunan nga sinapataanda nga salaysay nga detoy ket mammameg ken ni suspended Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. kas utek iti nasao nga pammapatay inpeteng ni Maranan nga iti likudan deto iket nagtalinaed nga natibker ti kaso ti prosecution na gaputa adu digiti nakalap da nga ebidensya nakalap po yung ebidensya digiti pulis kabilangin ditoy digiti rakurak digiti testigos dahil ni recovering armas ballistic test pakiramanan ti DNA test kunana nga gapuy ti detoy ket kumpiyansa tinailyan a pulisya nga agbalina nga napintas ti taraya ti kaso kapnon ti kasta magunog ti honest to goodness nga panagsungbat digiti nga suspect kang ranana ti utek wenno ade ti likod tinaso pamapatay iti Negros Oriental Governor Roel Digamo ayun sapay ta masiraanen na po nga detoy ket agpanurayan na po iti panangadal panang desisyon ti korte kadetoy apo nga pasamak kadagiti nasao nga when iti kontra ka digito nga suspect digito apo mabalin nga digito grounds iti panakaisubli ti dusa apatay ikung konektar ko digito gagayem kay kamsat apo ngem kitain nyo addadda digito nagadu digito allegations ka dito addadda digito nangited iti testimonya nasa pataan nga salaysay nga mga mammameg ken ni Arnie Teves ti suspendido nga diputado ti Negros Oriental kas utek ti pamapatay ngem na ibabawi digiti may ibagbaga nga dati likod ti panakaibabawi na gapo iti panakabayad da iti milyon ken kakabsat so kasano apo ti panang husga ati no adda digiti kakastoy nga pasamak kasano apo nga agarin ti dusa apatay kakabsat ken gigiyem no addamit ti kasjay nga mapasamak adda digiti na pipigsa nga tao babak na nga tao nga mabalin nga ilubilubiuda ti hustisya wenno linteg ket isuda mapaawan bisa mapaawan basol idinto nga digitay napopobre gigiyem ken kabsat nagbasol da saan isuda laeng iti pakaipakatan tingipen ti linteg gagiyem kay kabsat so nga digitoy ti maysa kadigiti kang runaan na po nga urnusen
tibiyang ti gobyerno no kalikagumda nga implementar ti du sa apatay. Narigaten no makapapakot kunada nga rod ka napipya ka no apo nga waya-wayaam ti ginasot nga nakonbiktaran ngem DJ pabalod mo ti maysa nga inosente di kim kakabsat. So how much more no saan lang nga pan nakabalod ket telem tabiagnan nga amo tayo apo nga tibiyang ti simbaan ket kontraen na dito di ti adda ti religious sector saan da nga paboran iti parang ketel ti pada nga tao iti biag ti sabali nga uray pay deta ket legislated uray pay deta ket napanday nga paglintigan nga may implementar iti maysa nga estado gagayem keng kabsat nga kas kadeti panangiriing manen ni Diputado Pulong Duterte, Paulo Pulong Duterte, iti pan nakabiag manen ti du sa apatay tapno adda pagamakan dagiti tattao gagayem keng kabsat nga agaramid iti krimen aglalo apo digitay karumal-dumal nga kunada iti Tagalog nakaam-ames kunatayo nga Ilocano gagayem ken kakabsat. Okay, kasangwanan di sa bali pa nga damdama gagyaman tayo kadito kumaganad. Thank you very much Ma'am Eris Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much Elvis Panabang and Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo pa kay Lani Corpus iti Xiamen, China. Ni Mr. Onofre Durupan manipod iti Wayanay, Hawaii. Thank you very much. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial. Adaan ka rin kakalaing aircon technician, staff no ornusenda ti aircon ti lugan nyo. Kukwa kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Laudin laing nga po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga sa pulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti patakdirin nyo nga pasdek, papagayam, agserbi ka na kayo asipupud no. TMT Construction Company. Kukwa, imat batunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili, ti Marcos. Maraming salamat Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. No adarikrik na inyo iti Baguio, kahit yun nagpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Sige, sige. Okay, tuloy. 40 na minutos, pasado alas 12. Gagiyem kayo na kamsat. Tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Inikaten ti YouTube, ti account, ti Sunshine, no? Sunshine Media Network International, when SMNI. Dati kat babayan ni Pastor Apulo Kibuloy. Ken ti Mega Church Kingdom of Jesus Christ, KOJC. Dati kat nag-gepekto pa ya po idi Biyernes. In report ti YouTube, nga sinalungasing ti KOJC ti terms of service detoy iti agdama saanen nga makita pa iti nasaong wenno ti nasaong nga YouTube page no sa dinno nga naka ipanditoy ti this page isn't available, sorry about that, try searching for something else. May palawag wenno may palagip nga SWAC iti most wanted list di Federal Bureau of Investigation no FBI ni Kibuloy idi pa Pebrero iti napalabas nga tawen para iti kaso nga sex trafficking, fraud, coercion, ken bulk cash smuggling. Iti likudan dito, nekan pa dito, wenno nangipaimet ti Facebook, ti notice, kadagiti users dito, kasangwanan nga padasen nga i-like the post manipod iti SMNI. This page has shared posts that violate our community standards. Review post on this page before liking it. Didi apo ti abiso ti biyang ti Facebook gagayem ken kaamsat. So DJ tinagbalin niya desisyon ti YouTube signa na po kadeti page ni Apulo Kibuloy gagayem ken kaamsat. When po nagbalin niya na barang dito nga napagsasaritaan ti panangikat ti YouTube iti online sharing platform ti channel ti kontrobersyal nga SMNI News ti Kingdom of Jesus Christ leader Apulo Kibuloy ngayon unuan nga na-terminate iti isumet laeng nga site iti TikTok gagayem kamsat. Biyernes iti rimwar apo dito nga damag gagayem kay kamsat. Dabawen na po kaditay opisyal ti channel tinasaong nga media entity baset uno banag nga saan nga saanin na mapano no saanin na masapulan pa dayto nga website. Pinutol na putulen ti account gapu iti panakasalungasing ti alagaden ti serbisyo ti YouTube kas impalawag po ti YouTube gagayem ken kaamsat. Saan nga available dito iti YouTube account may naiga po kaditay nabalusingsing nga alagaden ti nasao nga website gigiyem kaamsat. Screenshot nga naala kalbasa digitay digitay saan nga available ti video gapot ti YouTube account ket adda pa nakainaig na iti adda pa nakainaig na kung saan available digiti nga video wenno ti page gapot adda pa nakainaig na digiti nga video iti pan nakapasardeng ti page gawim kapsas kat palawag ti YouTube no padasen ti mapan iti video nga wenno iti deti nga site gagiyem kapsat nga dati nga in-upload ti nasaong channel. Digiti screenshots nga naala kalpasan nga may click ti link ti YouTube ti SMNI News ket wenno may promote babayan ka ri official ti nasaong website. Digitoy adda pa nakainaig na apo deti kasi pagkita child sex trafficking charges kinunapay ti Google nga ti parent company nga YouTube idinuman ti may nga pagwarnakan nga adda ti panakainaig na detoy iti panakabura wenno panakaikaten iti SMNI News babaen iti sanction ti Estados Unidos ken ni
Kibuloy gagayem ken kamsat. May paragi pa nga na-terminate ti YouTube channel ken TikTok account ni Kibuloy. Kalpasan nga na ireklamo babaen ti babaen iti digiti netizens gapo pay laeng iti panagbalin nga wanted iti US Federal Bureau of Investigation gapo ti kaso nga sex trafficking. So DJ apo tinagbalin nga grounds ti YouTube gagayem ken kamsat. Mabigbig ti SMNI News nga daan ka iti programa nga nagbalin nga lolonsan ti red tagging kontra kaditi periodista ken illegal nga aktivista malaksid iti disinformation. Ni Kibuloy ket spiritual advisor ni dating Presidente Rodrigo Duterte ken detoy ket imbilang na ti bagina kas appointed son of God. Gagayem kamsat anak ti Dios. Apointado, inapointaran na wenno indeklarana nga ti bagina apo ket anak ti Dios gagayem ken kamsat. So sayang po deti nga napasama ka po iti biyang ti SMNI lumublubo dumakdakkel deti apo nga news channel iti biyang ti Facebook together with YouTube gagayem ken kamsat. Sayang na masayangan anak no siya lang may isa ngem awan ti babarin standard apo dito ti YouTube and at the same time ada pa yung balaag manipog iti Facebook. Daytoyen tinururay di regisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alanga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo iti na yung kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, hindi pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kadag hindi patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo ti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong di siyudad ti Luwag asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy-tuloy. 50 nga minuto sa po tinalpa na palabas. Kalpasan ti oras yung alas 12. 5.768 trillion nga budget ti pangilan para di 2024. Tarenin na po ti Kamara de Representantes. Adan ti panagkarya po di House of Representatives nga maipursigin ti panakaipasa ti GACAT nga nakaipalaunan ti 5.768 trillion National Expenditure Program NEP para di 2024 kasangwanan nga malpas ti agda mga tawen. Dapat lang gagihim kay Kabsat. Kinuna ni Speaker Martin Romualdez nga paspasan tibiyang ti Kamara ti panangaprobana babayan ti majority bill ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti daytoy nga tawen gagiyem Kabsat. Kunapay ni Romualdez nga usanen ti Kamara ti power of the purse nga mandato daytoy tapnon ti kasta adda ti komprehensibo nga pannakaadal ti nasaong national budget wenno budget ti pagilian. Kinunapay ti House of Representatives ni Romualdez nga no agbalin nga produktibo ti biyang ti Kongreso babaen kadagiti mangibagbagi iti umay nga tawen para iti 19th Congress ket maysa nga indikasyon nga kumpiyansa iti panipatungpal ti Kamara kadagiti kalikagumda gagiyem Kabsat iti nabatbati nga paset ti 2023. Ti umuna nga sangapulo a bulan, ti may kasangapulo ket siyam nga kongreso, wenno ti Kamara, ket nang nagiproseso iti pakabuklan ti 9,600 nga GACAT, 8,490 kaditoy nga GACAT, ket wenno kaditoy nga GACAT, ken 1,109 nga resolution na maysa nga petisyon na iti maysa nga average nga dito iti average ti 30 wenno 30 nga adang para iti kada aldaw ti session. Ayan so DJ ti record na-aprobaran metten babaen kadi agpambanday linteg di may katlo ken maudi nga panakabasa ti 33 kadi iti patapulo ket 2 nga GACAT nga dito ket nakalista kas priority measures wenno priority babaen iti parang pirma panang sertipikar ni Presidente Marcos ken ti Legislative Executive Development Advisory Council wenno LEDAC kas paset ti pakabuklan ti 577 nga GACAT wenno GACAT nga mapagbalin na lingteg ken napigsa iti wenno na ipasa iti maudi nga panakaibasa na kabilangin dito iti 5.268 trillion 2023 budget gagayem ken Kabsat malagip yu apo nga naantala ti panaka-aprobar ti budget iti tiyempo ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte nga nangitunda apo iti kaadu digitay naantala nga proyekto or programa, especially apo digitay nakaprograma apo nga maipatungpal nga saan nga kasi reenacted budget tinausar gigiyem ken Kabsat no anat ni budget for the past year isuti nausar idi first part data nga tawen ti maysa kadagiti nagbalin nga dakkel ti epekto na idi apo ket ti saan nga naipasa a budget ket ti DPWH naawanan dati umiso nga oras kasi June sa idin idi maipasa apo ti budget idi maudi nga term ni Presidente Rodrigo Roa Duterte banag nga adu apo digitay
saan nga on time ti panakay patungpal na especially infrastructure projects to include government programs, sweldon sa pa idi dapat ikasjay panakaingato ti sweldo nga gagiyim kabsat ga puta awan met apo iti saan met nga DJ nakaprograma nga budget ti mausar no di ket pass budget ti pagilyan tayo nga Pilipinas. So nakamamak gagiyim nga saan nga malpas ti budget before nya ngudo ti agdama atawen. Okay? Kasamanan sa bari pa nga damag gagiyong kabsat agyaman tayo kadit sumaganad. Thank you very much Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, Bangi, Ilocos Norte. Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang iti First City, Hawaii. Ma'am Lani Corpus iti Xiamen, China. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, Manibuda po di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio, kayo iti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan na Dr. Alan Taylan. Thank you very much, TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden, Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo ti TMT Construction Company, iti na inkalintigan na presyo, manipod pan nakaplano aging nga malpas, ti kayat yung apatak diren nga pasdek. Ti TMT Construction Company, kukwa imatbatunan ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili T. Marcos. Pagyamanan tayo ba iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial, at daan da po kaniti kakalaing nga aircon technicians, tapno ornusen dati problema ti aircon tilugad nyo. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwa imat matunan ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Ada pa 2 minutos, kasanganan ti oras nga alauna, idikalman, ada deti panangi rakurak ni DOJ Secretary Crispin Remulla, nga yuswat na ti investigasyon, kadeti nagwaras o nagbalin nga viral nga video, nga kada ti agsalsala, kadeti taripnong apo ti National Bureau of Investigation, gagiyem kay gabsat, sexy dance video, agsursur pa apo, deti ket naala iti, I think, post ni Long Mejia, may isang komedyante apo iti biyang ti Philippine Cinema ken iti biyang ti telebisyon
kakabsat ken gagayem. Mainay gidi dito, ada apo ti dadawat ti dispensar ti director ti NBI, gapo iti dito viral sexy dance video, babayan ti may isa nga babae, hanla may isa babae, dua nga babae dito yapo, iti NBI Command Conference event gagayem ken kakabsat. Dimawat iti dispensa iti publiko ti National Bureau of Investigation gapo pay laeng iti nagwaras nga sexy dance video ti maysa nga babae ti NBI Command Conference event ay day napalabas nga lawas mismo nga ni NBI Director Menardo de Lemos ti simmango iti biyang ti media ket impadanon na ti panagpadispensar na gapo iti sao nga insidente. Ilaluag ni de Lemos nya saan nya panawen ti command conference nga napasamak ti viral video no diket maysa nga fellowship. Aminado ti direktor nga naadaan iti adda isuna idi mangrugi ti fellowship ngem nasapa detoy nga nagawid ken saan nan nya nakita ti viral sexy dance panagsalat ti maysa babae. No kas pagarigan madaan man na adaman isuna kakunana nga saan na nga ipalubos tinasao nga insidente pero command responsibility pa rin to alangan net nga sinwitik daka kas NBI director kakabsat king gagiyem iano teto no agawid irugi teto no agawid ni NBI director kunada nga rod baka palusot dito igapo apo iti panangiswat ti NBI ti internal investigation tapno amwenda no sinno tinangidaulo iti nasao nga live show. Apeng ngamin adda kakastoy. Inpasigurado pa iti NBI Director, iti publiko, nga mapatawan iti umisong nga dusa, ti adda tilikod tinasao nga insidente. Ayun di pa nagbabaawa po iti problema, iti panakarwar, ti maysa nga adda iti detention cell, ti NBI, rimwar manin dito apong rimwar manin dito apong pasamak iti mismo nga National Bureau of Investigation. Okay? Paniwen ti apo. Ti saludsud dito tata, ituloy nga tapay ni DOJ Secretary Crispin Boying Remulla ti investigasyon. Ti biyang ti NBI, kasano ti kaanes na nga mangyuswat ti investigasyon. Iti no siya sinno ti adda ti likudan tinasao nga panagpasala. Gagayem keng kamsat. Dito ti amuin tayo. Urayin tayo. No anya ti agbalin nga pagdurasan daytoy nga kontrobersya nga kasangsangwen na po iti agdama ti National Bureau of Investigation. Awanan ti debate pa nga oras iti dati nga malem para iti programa ti Damdamag ni Berto. Dati di bagamyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga malem ti Sabado, agyaman kam tingay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar, kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway itinadyo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Adtoy digiti umisong aramid, tapnon di kasta, matagiben nga nasalun at ti agong. So, dagito'y sumaganat nga talo nga tips, kaya't may panggap, iti panang tagiben, iti agong tayo, bueno, dagito'y nose. Umuna, nuwad da pa nakabalin na, kaya't liklikan tayo, dagitay asok, polusyon, dagitay nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasair, ken makairita, iti agong tayo. No saan tayo maliklikan, kaya't itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask, nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, kaya't agbalin, nga proteksyon, laban ka dito yung pollution, germs, virus, bacteria, tapos saan ito yung online nga COVID, nudiket pati sakit nga tonsillitis, kada
pharyngitis ket maliklikan tayo pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper wenno lupot tapno dalusan tayo iti agong tayo wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom nga may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarugos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Ini may kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, itinagasat nga malem ti Sabado, Hulyo 8, 2023. May danon manin kada kayo ti sabaripay nga parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dito di bagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Pare di tintay pa ituloy nga mangibasa iti dito surat nga nakaipalaunan. Tinapalabas iti biyag ni pagayam tayo Yume. Ngem kasangwanan yung tuloy nga ibasa ti surat ni Yumi, agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much kada Elvis Panabang, kani Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, EJ Hawaii. Agyaman tayo pa kani Lani Corpus, iti Xiamen, China. Thank you very much kani Mr. Onopre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawak Street, ti Siyudad Tiluag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka rin agkakalay nga aircon technician, staff nornusen dati aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, ti Siyudad Tiluag, kukuha kinimatmatunan na Engineer Neil Jose.
Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik na inyo apo iti Bagio, kaya't nyo ay konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan. Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Lauden tiya, Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kayo patak di rin na pasdek. Ag serbi nga si pupudno ka na kayo, ti TMT Construction Company, babayin ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Din papagayam nga intay ituloy ngay basa dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag ni pagayam tayo Yume. Kasla madayig dito si Bubukela Bagik. Magagaranak nga irugin ni Papa Ruke timang salaysay di pudpudno nga kinatao. No siya sinno ti pudno nga amak ken no kasano nga nagbalin nga inak ni mama. Dito'y kabsat nga inururay ko ti umuna nga balikas ni Papa Ruke. Ket kas gagangay inrugina ti nagistorya. Si didingeg ti nagbalin nga nasingid a pagayam ko nga eta Manong Robert, edi pa nagsalaysay ni Papa Roque. Dumngeg kayo me, ta palawagek no, kasano nga timaod kay ti dahito nga lubong. Sublianan ta de di relasyon mi iti inam.
Agtawen na kiti sa nga pulo ket walo, agtawen mi ti sunat ti sa nga pulo ket siyam. May sa isuna idi nga katulong ti baknang nga pamilya. Idinto nga siya ket tricycle driver pay laeng idi. Namamok ti inami ti mismo nga baryo. Agingga nga simre iti kinakatulong. Naadaan kami ti relasyon gaputa nagrayo ak nga rut kenkwana. Ngem gapu iti kaadana iti pagtrabahuan na kas katulong. Nagbalin nga limitado digiti oras wenno panawen ti tunggal may sa kada kami. Agingga nga naadaan ti problema ti inam iti mismo nga katulong nga iti mismo nga pamilya nga pagserserbyan na kas katulong. En kagumaan na tinakipagkita kanya tapnon ti kasta ket makapagsarita kami iti daydi agundaway. Intuloy ni Papa Roque tinagsarita. Problema idi ti inam, ti kalikagom ti amo na nga lalaki ken babae. Daytoy ket ti panagbalinda nga kas agasawa iti mismo nga anak da nga daan iti diferensya. Saan kano nga makapagkedked? Ti inak manong Robert. Ngamin ket kasla kalikagom damit nga agbalinen nga maysa nga kaming ti pamilyada. Dito'y nga nakiwin naswas kano ni Mama ken ni Papa Roque. Ngem kayat na nga, awan ti mapaspasaktan wenno saan nagbalin niya nasakit ken ni Papa Roque, iso nga makiwin naswas. Awan ti naramidak gaputa dayta ti desisyon na. Ken ammo kidin, nga inawat nan ti jaya digiti amo na. Ti panagtipon da kas pudpudno nga agasawa, iti anak da nga daan iti diferensya. Dayta ti panawag manong Robert ni Papa Roque. Nagbalin nga nasakit kanyak ti desisyon ni Mama. Ti desisyon na nga amo kidin nga inawat na ti jaya. Ken kastamet din ti panakiwin naswas na iti ayan-ayat mi. Nasaktanak. Isu nga naglayasa. Agingga nga nagsubli ak betlaeng iti lugar. Ket dituyen nga nakastrekak kas driver ti bus. Dita nga naamuak nga nagpas ngayen ti inam. Ti inam nga ni Belinda. Ken putot dayto ti addaan diferensya nga anak dagiti amo na. Adadan niya nasaktanak. Gaputa talaga nga inpaay ng tibagina. Iti anak ti amo na. Dito'y nga kinip-kip-kipak ti sakit tinakip. Saan kumet nga pinadas tinagayat iti sa bali. Gaputa namnamaek nga makiwin naswas tuwit laeng. When numalpas tuwit laeng dayta nga inaramid ni Belinda nga inam. Ket sublianan nakto. Ay ayatek unay ni Belinda. Yumi. Komersyal. Daytoyen tinururay di regisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden da ti panakaisubli ti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayang kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba
sa pare-parehas na lasa ng lechon manok dito sa King Galitos. Kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Intuloy manong Robert ni Papa Roque tinagsalaysay. Agingga yumi nga naamwak. Ngay paspasyar wenno yaw awid na ka ti inam, iri mismo nga pagtaenganda. Dito'y ngayong kagumaanak nga makapagsarita kami. Ken ni mamam nga Belinda. Sana ka napaidama na napaidaman. Na ikanak ti gundaway nga nagsarita kami. Ket dito'y ngayon palawag ko nga nupay. Naganaken ket sikaday di nga ubing ay ayatik pay laeng. Saan mi nga naigawid tirik nami, iriday di nga gundaway ket naging inarakop kami. Nagpakpakawan ni mamam kanya. Agingga nga inkarimi ti tunggal maysa nga ituloy mi ti ayanayat mi, ngem iti nalimed awagas. Dayta tinagbali na pasamak kada kami. Ngem tay kunadan awan ti palimed nga dinto sumngaw. Adu digiti dimano na damag kariti. Naganak iti amam. Ti amo ni mamam. Ti lalaki ken babae. Agingga nga napaniknikan da data, idita masagangda kami, iti sentro ti syudad, nga nagkuyog ken ni mama. Dituyen nga, nagatapda nga saan na ka nga anak, ti mismo nga anak da. Nga magpaiso amin, nga mapaniknikak, nga agpaiso nga si kakit anak ti anak da, nga daan ti diferensya. Ngamin kaday gidi nga gundaway, saan kami na nagkitkita iti inam. Agingga nga ininaw sinikog na ka, ket inyanak na ka. Gapoy di pa nakakyapan nakaamuda nga daak nga karelasyon ni mamam. Ditan yumi, nga pinagpanaw da detoy. Ken namati da, nga si kaket saan na saan naputot ti anak da, no diket siyak nga maikadwa ka relasyon ni mamam nga Belinda. Dito'y nga naasot ti pungtot ti inam,
ket sika tinagdasalan na deta. Ngamin kinunana nga tiniikari kinabaknang para kengkwana, ket nagbalin na bato, gapoy ti pinakisinublianan na kanya. Isu nga inbilang na ka nga malas iti biyag na. Inbilang na ka nga sika ket krus anadagsen, para itinaldaw-aldaw pa nagbiag na. Adda pa di gundaway nga, kayat na ka nga ilako, ngem inatipak. Inatipak gaputa, amok abasol deta. Kayat na ka nga ipaampon, ngem saan kinuna. Nagkariya kidi nga sustentuang kayo wenno agtipon kamin kasagasawa gaputa, nadamag mi nga dagiti amo na, ket napandan ijay Amerika. Irisimbaron na panagsalaysay ni Papa Roque Manong Robert, nakitak ti panagliday ti ropa na. Pakawanin na. Pakawanin na tiyumino. No, ori sakit nagbali na naranggas ka. Sapay ko mata mapakawan na. May sa dito yung nga durong kanyak nga, mangpanaw ka na kayo nga mingket. Lumumlumlumak, iti basol, iti nagbalin niya sa ano umiso nga panang tratokin ka. Naibuyog akiti inam. Ken may sa iso ti kayat na. Ti mairurumen maidadanes ka. Nagpaidu mga klase ti ina. Inaprusan na ti ulok. Babay ni ti kanlawan na dakulap na. Agpakada ako. Mapana ko niyumi. Saan ka nga obligaren ngano dya kijaya? Wenno isingasingken ka nga subyanam ti inam. Adaking kandeta. Makaamukan niya agpanunot. Ngem no napatig ni inamking ka, subliana. Karin sumarsarunong aldaw, awanak to ni tideto yung alugan. Pumanaw kami. Agneed kami nit sa bali nga lugar, ngem saan ko nga mabali na ibagakit ka. Ulitek ti dumawat iti pamakawan. Sapay kumata. Mariingam iti sumarunong abigat. Tiragsak. Ken naragnya ga masakbayan. Ininoten kabsat ngay madayo ni Papa Roque. Bayat ti adayuna nagluwaak. Kayat ko ti agikis. Kayat ko ti mangipukaw iti lubong no apay nga kastoy ti gasat ko. Inarakop nak ti babae nga gayem ko nga eta. Manong Robert kit kinunanay ti kastoy. Adupay ti aldaw nga sumangbay. Kasko nana. Sapay ti may santo nga bigat. Makaring ka nga naranyag ti lubong. Ken agarin ton ti isem ken ragsak. Nariknat ti bara ti panangarakop na kanya. Immarako pakmet nga awan simngaw nga balikas manipod ka di bibig ko. Ngem nagsangsangitak, Manong Robert. Kawaw ti lubong ken panunot ko iti daydi agundaway. Awan masnop nga desisyon no anya iti aramidek. Rabii Manong Robert adda kami manen iti sirok tirangtay. Sa anak nga sikkenan ni Turo. Agtugtugawa kiti nayaplag a karton. Ngagpanpanuno. Anya nga ti aramidek. Anya ti. Sa dinno ti papana. Sublianak ka diti ina. Sinalsaludsud ko iti bagi. Ngem awan ti mabukel ko nga sungbat, kadigito ya sa ludsud ko iti bagi, Manong Robert. Agingga nga inawis nakmetlaeng ni Ridep. Ket ditoy, na iturog ko, kabsat ko. Kabigatan na medyo naladawak nga nakabaon o nakariing. Agtugtugawitin dagiti agina nga ita. Ken agkapkapena.
Nakasagana mitten ti sa balipay nga tasa nga ayan ti kape ken may sa pandesal para kanya. Nagpadispensarak ka po sa anak nga nakariinga na sapa. Ngem naawatan lang ti babae. Awan ti rumbi nga pagdanaga, mawatan ka. Amom ka di nga sinsintiren kay dirabi. Pumarbangon iti yiddam ken narik na ka nakatulog ka. Deta siguro ti rason nga saan ka nga nakapupuot nga kas ka di sabsabali abigan. O sige, agkape ka. Wen gaya madati ibagakin ka. Anya deta, kinunak. Idi sumaruno alawas, umakar kami nito sa baling nga lugar. Adaliti kakadwak nga, mapang kami sa baling nga lugar. No kaya't mo ti sumurot ka. Ngayon saan, agbati ka dito ay. Ngamin ket, amanganta, mayadayo ka unay ti lugar nga nakairwamam. Kaya namanganta mapanunot mo itag, sugdi ka ni mama. Nagsiddo kerat, kabulon ti sennaay. Siya sinuntupay ti padwak. Siya sinuntupay ti padwak no pumanawin deti nga babae ti deti nga lugar. Agsulsulo akto ka din na maturog dito'y sirok tirangkay. Saludsud ko, Manong Robert. Kasanganan itulit yung ibasa, dito surat ni Yomi, agyaman tayo ka rin sumaganad. Thank you very much, Dr. Alan Thailand, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo apo di Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance manipod iti pannakaplano aging nga malpas ti patakderin nyo apasdek agserbi nga si pupudno TMT Construction Company babayin ti panangimaton ni Honorable Pastor Telvin Tapawan kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, iti Siyudad Tilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka rin kakaling nga aircon technician, staff nornusen da ti aircon tilugan nyo. Tiria Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Agyaman tayo kani Mr. Onofre Drupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Ni Lani Corpus, manipod iti Xiamen, China. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Ejay Isla, ti Hawaii. Ken pagyamanan tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tilawag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo
umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si Degi di Baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kumudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City. Kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dinto malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay anarag sa kaprumo ken pangabakan kanirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo babayan ti Blue House Beach Resort in Barangay 37 Kalayab Lawag City. Sa anak nga si Muro titirurwar dagiti agina. When irurwar kuma dagiti agina iti dedingal daw. Kasladyak mautob nga panunuten no anya tiriknak. Iti pan nakaammo iti pudpud no nga kinatao. Salsaludsudek no basol ko kadi. Iti pan nakaiparswak iti dayto nga lubong. Agingga nga rimwar mitlaing digiti aginaket. En bagana nga orayek latta isudan. Iti pangaldaw. Nagyaman akmanong ken nagpadispensarak gaputa. Talaga nga kawaw ti panunot ko iti dede ang undaway. Pasaray, marigriglat na tilwak nga jak mapupuutan. Nagtugtugawak iti naunday nga oras. Agingga nga simmangpet digiti agina nga dabitbit damanen nga makan. O Yumi, mahan tayon. Dito yun, pansit. Ken gimata nga kiti soft drinks. Paraking ka dito Paramit ka na kami dito Kinunana. Bayat nga mangmangan kami manong ko. Kasladyak maipunta ti kutsara nga plastik iti ngiwat ko. Agtigtigirgerak gabu siguro iti napalao sa panagpanpanunot ko. Nadigdigan data nga panagliday ti riknak. Iti baga ti babae nga into norabi agbiyahe kami. Mapang kami niti sa bali nga lugar. Sadya kami manen nga agpalimos. Ado kami ken aglugang kami iti truck. Mabati ka. No saan mo kayat ti sumuro? Saan? Saan ako sumurot? Nakasangitak nga igem ko tinakasukot a pansit. Kastamit ken ti kutsara. Agyaman akken ka. Agyaman akken ka iti panang tulong mo kanya. Hindi kan tumalipatan. Sapet agkita tagtupay. Kinunak. Kastamet ti balikas na. No agsublikam to iti deto nga syudad. Sa puling kanto. Sa puling kanto ket ipakitak to ken ka ti anak ko. Ti anak ko nga inubam inaywanam ken mariknak na patigmetten ken ka. Oresyak napatig kamitten kanya. No saan ka nagsublikan ni mama? Agan-anad ka kuma. Salwadam ti bagim. Nakita mo no kasano ti wagas mi nga agbiag. Amok nga masaruta mo. No anya ti aramidem iti panagpatulong mo iti sa bali nga tao. Saan mo tangtangsitan di kiti tao? No kagurad ti panagpalimos mo, aday wamida. Saan ka makisinumban? Mapangkay ti sa bali. Ket mabalin niya. Makapuntakan to iti tao nga mas naiayat ngem iti sa bali. Enarikuskusen ti babae di iti arwaten da manong Robert.
Agarok alas 3 nga tayo iti malim. Idita, irubwat nan di kiti arwaten. Keniksakto ka no nga alas 5 kitumayan ti truck nga pagluganan na. Diya ka mo iditi aramidek. No kayat ko ti sumurot, nawayamet unay. Ngem kaslad da mangigaw gawit kanya, mano ko. Nadanon ti uras, inarakop nak ti babae, inarakop ko men. Nagluganda ni ti truck nga pagluganan da. Dito'y ngagpaypayapay ti babae, idi agirresen ti guma winuligay ti truck. Nagpayapayak met. Kabulon ti payapay ko, idi pa nagluluwag, Mano Robert. Nadanon ti rabi kabsat ko, awanen ti gidi adu nga tao iti sirok ti rangtay. Kasla kaya riga kon tinayatang nga may maysa. Napialaingen tadda di giti luglugan nga, umay iti nasao nga sirok ti rangtay. Ngem maamamaka. Indaliken ko ti bagi kiti, sa ano na yung makita wino madaldalapos. Amangan tadda makapanunot iti dakis kanya. Gaming kitawanin iti kadwa. Nga magsidsidduker mabutbutenga. Nga iti bet ti sidduker ken panagbubuteng maasot tiliday no anya ti gasat nga adda kanya manong ko. Ganon ti bigat nya kasladyak pulos na iridep. Inalak tibag ko, tibag nga yan di ti arwatek. Maamaka ka mangibati amanganta, adda ti mangpido, ketawa na pulusen ti pagsukatak. Inyabaday ko detoy ket simmangata. Tinurong ko ngayon muna ti simbaan, Manong Robert. Simrekak gabutan na kalukat, nagkararaga. Diyos ko ito tamay sa ako. Idataawanin, tinakarik na, kida pagapaman ng pampating. Dawatik nga sa luwadan na. Proteheran na kuma. Ipaay mo kumata pamendisyon pa niya. Agbiagak kuma nga si tatal na. Pangasin Diyos ko. Dawatik kami ligit-ligit na. Kinon ko na. Kaya di malpasak nga agkararag. Rimwara ko ni simbaan ket turungoy ko ti tiyandaan. Aramidek no anya di iti nakitak ngay nararamid ti ita. Iti pa nagdawat na iti tulong, Manong Robert. Kaasi ni Apo Dios ado di kiti natumpungak nga nasayaat. Nasayaat ang mangitid iti kantidad. Adda dakkel, adda basit. Ngeman ano sakot. Agalasun singatan iti deding aldaw manong ko. Idita mariknakon ti bisin. Dito'y nga napanak kariti ayan di iti agtagilak wenno aglako kariti makan. Kasti dati gimatak manen iti pansit. Pinaisupot ko dito. Di mawatak meten iti plastik a kutsara. Ken kastapay nga nagpaisupot at iti soft drinks. Bit-bibit-bit ko dito nga magnantap no mapanak manen iti ayanti sikig ti simbaan. Nga sadyay di ti pagpanganan miti gayem nagbali na gayem ko. Kabsat ko bayat nga magmagnaak dito'y nga nakigtutak iti babae nga masabat ko. When? Saan ka nagkamali? Ni mama. Ni mama ti masabat ko. Kasla naan ninawak manen tinakarupangitarupa na. Nga kayatnak nga. Gammatan tapnon ti kastadangran. Nagbalikak kabsat nga nagtaray ngem nagpukaw ni mama nga kunana. Yume! Dito'y nga dadda nga
Nagbuti nga, amangan tamakamatan nakit ng rana. Dito'y kabsat nga binalasyo ko tinakil a kalsada ket jak na pakadaan, nga addagayam sumungad nga dakkel atrak, mano ko. Dito'y kabsat nga tinaudin nga napuutak ket ti pannakadungpar ken pannakaiwarsik. Wen mano, awanen ti puot ko, no anya pa'y didisin maruno, apasamak ka. Kasanganan niya tuloy tayo, dati surat ni Yumi, agyaman tayo karin sumaganad. Pagyamanan tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member, Joey Soriano, manipo diti Ili Tibanggi. Thank you very much, Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, manipo diti Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Lani Corpus iti Xiamen, China. Ni Mr. Onofre Drupan, manipo diti Wayanay, Hawaii. Tipugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, ti Sudad Kilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka diti agkakalaing nga aircon technician tapno runusen dati problema ti aircon nyo, babayin ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance manipod pa nakaplano aging gana nga malpas ti kayo patak diri na pasdek. Agserbi nga si pupudno ti TMT Construction Company babayin ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Masarakan dito iti number 121 Zay Flores Street, Zacarias Flores Street dito Siyudad Kilawag. Nadarikrik na inyo po ti Baguio, kahit yung i-consultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae, pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae, shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns iti babae kas tameten iti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di iti lakoda, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan.
mo na nga nagyaman na kiti Diyos. Ngano pa'y marignak tinaot-ot na sakit na bagbagi. Masigurado kiti ngamin nga si bibiyaga. Bayat ti kaawan ti puot ko kasla nagsursursurak ket adu di kiti lugar na napnapanak. Wen kabsat. Enwaras ko di kiti matak. Adda babae nga nakatugaw iti abay ko ngem nakasiki. Kasla jak malasin. Ingkipet inlukat ko di kiti mata. Ket dito'y kabsat ni mama. Tina. Saan na nga nadlaw nga nagmulagaten di kiti mata? Nagsangita. Agingga nga naglikig da ito'y ket nagsabat di kiti matami. Manong ko. Makita naman ti panagay ayos di kiti luak. Awan kabalin ako na mangitaray ken ko ana. Saan ka naguni nga misuti ng bitak iti ulimek? Yumi anak ko. Yumi pakawanin na. Pakawanin na ka di ado nga babak. Ado nga dakis nga naranina. Mautob ko. Awan basol mo iti nagbali na pagtingkin pasamak iti panakayanak mo iti deti ano. Pakawanin na. Marakop manong Robert, babayin di pa nang yasilig na iti barukong na iti mismo barukong ko. Damo unay kabsat. Nga mariknak ti arakop ti putputno nga inak, iti dahi di nga gundawan. Kaya't kumet ti aggunay tapno arakopek. Kati pariknak ti pamakawan ko kenkwanan. Ngem nagbalawak. Ma, apay nga jak may ikot iti pag-ig. Jak man laing makabalinan ti. Agkuti tapno yasilig kumet ti bagikken ka. Apay, anak ko, pakawanin na. Pakawanin na kiti. Napasamak kiti. Naputol di kiti doon sa sakam, kapoy ti pan nakalidlid mo iti traka nakadungparken ka. Awanin di kiti doon sa sakam. Ti may sakit na putol, iti nga 22 mo. Idinto nga ti may isa, naputol iti babaen ti tuming mo. Talong aldawin awan puot mo. May kapat nga aldaw mo niya dali ti hospital. Manong Robert, kayat ko hindi ti agikis. Kayat ko nga ibang babalaw iti lubong no apay nga kastoy ti kasat ko. Na irurumenak, itakabsat awanin ti dua nga sakak. Mahisa ako na baldado, Manong Robert. Nasurok nga bimula na kiti hospital. Kapsat ko. Inot meten nga naawat ko tigasat ko. Ket siguro deti tiwagas. Nga mariing ti inak. Tapno maawat na nga awan ti basol ko iti nagbali naggasat na. Isu ti nagdesisyon nga nangawat. Iti jaya di nagbali na amo na. Ngem apay-apay nga siyak ti nakaibutuunan ti puntot. Ti pamabalaw na iti nagbali nagasat na. Manong Robert. Inyawid nak ti inak ket pagtian na nariknak ti napalausa pa nagbalbaliw na. Adda di ti gundaway nga namnama ay kamarigatan gapu di parang istimar na kanyak kaputa may sa ako na baldado. Saan ako na makaakar iti pakaipatugawak no saan ko nga usaren ti dipili da tugaw when wheelchair. When kabsat. May sa ako na baldado. Apay nga kastoy tigasat. Apay nga sa anak ka na ipaayan iti naragsak nga biyag. Nudaduma manong ko no manggig ko di kiti basbasam nga surat iti deti nga programa. Maasot ti lagip ko iti napalabas. Wen kabsat. Malagip ko latta ti nagpasarak. Ngem sapay ta tuloy-tuloyen ti pan nakariknak iti pammateg. No pay kasla naladawen gaputa. Adan dakis nga bunga tinak pan nakairumen.
Dituyan pagayam ko nga rikipak, ti surat ko nga nangi palaunak, tinapalabas iti biyag ko. Agyaman na gini pa nang ibasa. To'y pagayam mo, Yumi. Pagayam ko Yumi, agyaman akmet iti panangi patulod mo, iti deti surat mo, iti programa tayo tinapalabas. Makapasangit nga talaga nga nakaay-ay-ay tinagbali nagasat mo. Napyak kumanga na utob na amiris ti inam, ti sano miso nga trato na ken ka, no saan nga napasamak ti nakam-ami sa disgrasya nga nangitunday di pan nakaputol di ti duwang sakam. Ngem, adat ti pagsasao nga, anyaman ti estado, kalidad ti bagi, ti maysa nga tao. Makapaggaraw ket makapaggaraw tulat ta nga kas normal. Babaen ti tulong ti sabali, ken bendisyon ti Apo. Ulitek ti agyaman, iti panangipatulod mo iti deti surat mo, iti programa tayo tinapalabas. Dito yan papagayam, ngayon kang pumakada, iti programa tayo tinapalabas, deti ti bagayam yon ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Sabado yo amin na sa apada, agyaman kam tinkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.